Chairman, Secretary General and Vice President Adi Baane Kebang, Vice President, General Secretary, Chief Advisors, and all members of Bogum Bokang Kebang, the organizing committee members, Gaon Bura, ngoluk Zilla Parishad member, ex Zilla Parishad member, delokke Gram Panchayat member, abu, ane keda. Resource person emnam resource de learning kana, angko doko, kenna miyame resource pool na ko emla ludung. Iname ngo resource person pe pidu di pidmali, supak ke ngoluk ke former Under Secretary, Deputy Secretary, ila former Additional Session Judge, ina, oing apuk ke lunam kese. Kennam delang, inam bade bojeko difference ka. Ngoluk India ho bojerung ko problem kadu. Jibon no election contest mane bela director, secretary idola DC, CEO, ADC kídare election ilangka emla order biye. Doying lo IIT ko mela ko no katue. O doying ko tadung. IIT delo motor driving training ibona de. Ko kone belo ke new motorcycle ko rela hatung ko. Hala iname isko aise chalana hai, ye hai, kick marna hai, one down, three up, three down, one up. Sir, aap bhi chala ke dekhiye, emla to na mobile delo ulta ko delo ga ani motorcycle deme tup ke bito. Tolu ngoluk mename angudu. Ruksin ke gam kídare, leader kídare idokom noluk arík deme. Hinying ke BSc Agriculture loke gold medal pana dem ingoluk maye. Igela class 5 lo fail gela nok aríkem 22 bosor ko ina Til Bahadur Chetri me no melik lui. Pori angudu. Abuk pune himenam ma. Motor pune, gari pune, driver aina peima. Ngolu tani gida ho, ngoluk sorkari system lo, dolu lo, ngoluk takam ke mename de. De mengkolo ngolu fail dungku. Abuk puna bere tu wingko, abuk emin pejidun, himenap kenmang, himenam nam legape experience lagiye, among kenpe lagiye. Delokke himenem jikinam, hirahim kape duktum kandon, kare kape mokandon, ekena dorkar dung. Ngolu English lo etymology emdung. Atí bede ingkolok la lendung. Agom pagem ko ngolu katoka. Hupa ngoluk agom kídarem angu bojerung ko ludung. Ngoluk doi dormo kídare kom bojeko milimane kadung. Keja taring kom lupato. Telok belok ke ngolu luye arue mename dem metoka. Even ngoluk sequencing wrong dung. Solu ponung kídarem kom taddung. Kongki bote gomna kídarem kom taddung. Sequencing kamang. Rani Ruksin ho penggela bolengem lunam luyeku. Koiko Regiment Second Assam Rifle dem ludola, no dem luye. Miri kone lujing alona ko abang kenda dungko. Tadi takki toka, bahut cheez ulta hai. Example ngoluk telokke. Misum Miang. Misum Miang lokke sequencing lutokam lumelo no kapal luyen. Taro Nugong ingkolo ludun. Taro Nugong hina, tuti luyume. That is called Nugong. Deme, Memba Khamba agom lo Yang Changchu emdu. Yang Changchu ingkolo toglik yedi deloke lagbik dan no gompa ko molangka emla Buddhist e hupage. Tuti tede gompa ko motu. Deloke Misum Kungting ke, Miang Kungting ke, Eki Dumdi ke, Parok Dumbok ke, Jabe Lita ke, emlula Bogum ke, Jong ke. Doi dem tantan ye, igela nok sequence wrong ye. Hitum Bugrung emlang Bogum Pigrung em komul tade. Bogum Pigrung e tede Tibet tede, Hitum Bugrung e tuti hingge. Mukosto gela ngolu lukolo, bojerung ko iname. Lekon ulta kisana atiyam ko ngolu try pe lagi. Berang, gam kídarem hupak engkiye, bera de engkuela. Nol takam ele servant. Bera de servant mang. ngoluk kotoki kídare, ngoluk Adi kídare, meloko no British yeri kídolo. Kamur la, tanmur la. He milai dung, DC anyeme. Apong kop sorbot kídarem, plate lo tray lo bom la adung. English lo ludung bearer. Joya bina. Bearer me berang. Berang mane servant. Bearer de servant man. Bikum sakori na akone, peon ba babu akone. Bedem ma de be bomia bidun. Ngoluk thinking, etymologically ko ngoluk thinking kídare ko me, delok lenku pelagidung. Kupang ngoluk kato ka kebang, gam, kejo konuto. Meloko no ho dero ho ya, taram takir me, gaku gam kídar him lotana, igo, gam dem tali da iro, gaku dem lumam lukolo, gani gam kídar him am lena nula manyi luman bote. Hi dere hi idupe, ngo project director ido, might be 2003 to 2006. Del arangan. Dem delo. Lo, hupang ngolu gathering idung, Adi Kebang Ayon. Adi Kebang Ayon, im legal experts kídare kendung kenmang ba suggest iye imaye, dem lumang adape first ngoluk Adi lokke aimana habit ko kadung, we always criticize. Ami anyong ko tameng noram ke dictionary ko atkiye, aina ba dem lumaye, bíkke hi aiman. Ngo addokom akone luye, demang. Iname Adi Kebang Ayon hupak ke Bogum Bokang Kebang, under the aegis of Adi Bane Kebang. Iname first ngolu appreciate laju. It is a good step, English lo lumel airu nako, inguntung, ijun penama bojarung ko kaye, ingkuela, especially BBKM ko ngok special request ko kadung. Ngoluk fundamental problem ingkuela, this is merely a bare act. Law bedem imilo kebang judgment kídareme, court pe lagi. Certain example, Yopot Kebang. De lugon namang, Yopot Kebang ko ito, Ruksin ho deke ko, ami anyi ko Yopot Kebang ko ito. De judgment de gam kídare, kotoki kídare pass nam, dolunge pass nam. Kebang de aina ko imil dem judgment number, case number bipa idung. Upa kom Arunachal Pradesh, alo terkata nan judicial kebang. Akone nyel or mel nula Papum Pare deke. Pasighat de ST. Nolu kenma doko, why it is ST? Pasighat ke kebang iko teloga local kebang ema. Hupak sense tomel kenmang, ngok DC, ADC dula idung kídarem kom HT. The British e Balipara Frontier Tract and Sadiya Frontier Tract loge tribal ami kídar loge kebang em langko loge bulum number biname. Hill Tribes. HT. Menggap langka takam DC kídar ke number no clear. Age ilen hiname illegal mang, foul mang, ida koma ane pe bonai name. Pasighat ke HT tede British biname. Hill Tribes emgela number em iye. Hill Tribes HT dash 01/1928. Demane 1928 loge tribal kebang loge ek number file e. Tayang Takuk versus Tanak Tatin. Example ko, onik bebini angong emo bebini kebang tamang idoko. Amu example ko lubidu. Delo decision em lai. Ngolukal procedural lapse a bojarung ko kadung. Ngo kono kom gambura lega mem Chief Secretary bi video conference. Corona kadung iname DC kídarem la MLA kídarem tonggela conference ko lonyi ko Itanagar belo. Gaonbura appointment rules Arunachal Pradesh. Bonai domelo emla iname ila ila soima satma ko parro dem Chief Secretary bilto. Totimilo adilo corona khotom yen dem kenmang iname video conference loge DC kídarem direct live. And interestingly, coincidentally, first ngom lugamota DC Siang suru kiji. Gaonbura appointment rules. Ngo short lok ngok submission manyong ko lubi. First ngo luto, to be a gaonbura, age factor, he must be 35 years minimum. And to be a head gaonbura, he must be 55 years. Educational qualification, must have passed class 8. But this will have no effect on those who have already been appointed. Number of gaonburas, one gaonbura per 100 population. However, delona CS bí ngomeng. However, all villages, howsoever small it may be, irrespective of the number of population, Population kadulai kamalai dolunga anso dulai, dolu takame mamang em dokom gama nyiko kapalagi. Gama kone kila enkai, Dibrugarh bel dudung, ST lagi nako kadung, hekol sil tub bien. Population nok ngoluk government policy hodai demidung. Election nokom dekena kadung. Education nokom dekena kadung. Gam hokom dekena kadung. Lingon adela pas jon ko gam em bito. Igela ingap pin adela ater ko bito. Ater de kila Dibrugarh kedung. Hekol engkoi. Demina medem suggestion dem bito dok ke removal, retirement, pension deke ke honorarium de takam detail em bito dem delo. Ngolu kapalila law lagidun? Why do we need law? English lo lun. Kapalila law lagidun? Dokke law hi ingkuela. Law hi simple agom lo lumilo. Delok amo delok duna government. Mangkom delok amo delok duna society loge ain kanun bonainam. Set of guidelines to govern the system. System bedeme solainam lega, delok dol area delok ami kídar mangkom delok area delok sorkari e bonainam de, delok. Short lo kapel law lagidun, law kamaye milo, hilo no jikila do. Akone kom nyampo, nom jikiye, ek nombor. Dui nombor, harina ami bede bím ngok yenam lo jikila, jikimang, langkumang inam bím ngo apkai. Pesoko kape lagidung? Society e pesoko kape lagidung? India holok hupak ke lunam kesa, belo police e giye. Khaki dress gela, abu bomla. America languye, Germany e languye. Holland lo police ko kamilo, Sweden lo police ko kamilo, ekdom kaling idung. Ngolum protect na ami bede gidung. Ngolu khaki ko gina ko imilo, ngom hopene bede gidung. Bederung ko ami bede aimang. Ingkual aimang. Ngoluk system aimang. System e molo pe sare ngolu change ilamang. Deddena homoi lagiye, deddena hiru magiye. Idakkom anyong, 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 anyong change adu. Ngolu del change delo. Accustom iku pe lagiye, dem delo. Anyong, anyong ngoye. Changing contents of law. Law dekom me duyan maye. Law de change pe lagiye. Melo kono CrPC lo provision ko kato, if I am not wrong, 125 CrPC. Mime dem milo dem metoku. Polu em lingo ko bilangka. Polu em lingo ko bilangka ludo dem ta ami kídar milo du dai mime be meku. Polu em lingo ko bi. Police Act 1861, not 19. 33 Police Act 1861. Belo halla gulla, tera hila, yasi higola, jerla, iye milo, bíme, baringa ngoko fine iye. Assam Forest Regulation 1892 or 91. Gunda bedem tele iye milo, lingko ko, fine lai. Law dekom homoi lo change mingge pe lagidung. Bodoli mingge pe lagidung. Demma di ngolu jog ludune. Elo gunda deme lingko ko layem lumen aiye lingko ko bigel aro ango ko ngote ele iye. Baringa ngoko fine iye milo yasi hila jerla tengila elinggela yuam ila. Ina kídar em baringa ngoko fine iye milo aiye him li him latola 400 aat bar ko ngo jerla yasi hila elinggela iye. Context bedem kape lagidung. Bíme baringa ngo fine ido delo, baringa ngo de mila maname iki longame engko pabo. Pas poisa hajira ido lokke, harling hajira ido lokke. Delok baringa ngo de dam to. Igel bedem amendment ikumang. 160 bosor ko ike. Baringa ngo de upak belu kakumang. Assam Forest ke dekom 130 years ko ike. Lingko kolang inga ungko tagi nga ungko ike. Del lutung forest amolo ke singam tela pio hubla ine me lingko ko fine iye. Polo ko jail duye. De hupa ke jail dem bosa hiye. Lingko fine dem doriye. Amendment imang. Mime mekunam bedem lingo. Lingo dem 1973 lo ito. 1973 delo junior teacher kídare 230 rupees ko dorma padungai. Ngolu teacher idu ame ngok dorma 440 rupees. Hupak kom appointment letter e dudung. Shri Rajiv Takuk is appointed as junior teacher and placed at the disposal of DEO, East Siang District, Pasighat, in the pay scale of rupees 440 per month. Hupak ke teacher agerian, LCA kom 10,000 padung. Igela ngo 440 koma de paton. Dem lurum changing context. Homoi belo ate takam bem change menga pelagi. Igela fundamentals de edilo kom change paima. Ngoluk dolung gida loge, ngoluk ringma loge, bom nam kidare, ngoluk yai mamo ke line kidare, ngol bompa iye, igela fine ipenam, i isang system kidare me, change pelagi. Hupak kom ngoluk kebalo katoka, adane gari kadu, be ami em bojia ladung, lanam takam be bikkele galudung. Ek number. Dui number, ngoluk magisterial system wrong dung. Dolu lo kebal luge la tomane decision e parong me hopta melam lo circle officer lo gilang ka manmada. Circle officer lo gilang ka manmang bede lo bede atung ex officio assistant commissioner. 1945 Assam Frontier Administration of Justice Regulation 45 ho DC kolang ADC kamang. I don't know ami kapede kaduna, hupak ngokom gekena anin nan holo kebang sebang ikumang. Ida koma holo ex officio assistant commissioner kolang deputy commissioner ko kadung, and for purpose of 45 regulation, ADC de koma DC. ADC trial rongem DC trial iku pelagi mang. Delokke CO EAC SDO kamang, ex officio assistant commissioner. Ngo CO EAC kidarem kom dudu. Kebang keme no counter sign na dekel iye milo, decision biye milo. Circle officer cum ex officio assistant commissioner emla seal ko bonai la tuglangka. EAC dongko. EAC cum ex officio assistant commissioner. Anson atiko, ami retire dubong commissioner ila, secretary ila, DC ila retire du. Director ila, tiga damken. Ngolu ami arelok kadung. Upakom Assam Frontier ukile kom deme idung. Ngolu engko magistrate kidare kom deme idung. Police kom idung. Advocate kom demrung idung. Ingku elanan section 7 lang nemle. No kejo luto 45 regulation. Regulation e section mang. Section de tu engko act lo min section kain. IPC lo min section kain. CrPC lo min section kain. Regulation de local. Under regulation 7 example. Arbitration under regulation 38. De regulation e. Article of normal constitution ke mangkom open olang ke bylaws kidare. Under article 7. Ngolu inner line permit lo police e deke inner line kamana kidare gagdung. Gam kidar nolum nangoko idun. Game kenmang mang migomai kenmang. Bere adung, EAC, CEO, ADC kidar adung. Arrested under section 7 of BEFR, Bengal Eastern Frontier Regulation. Bengal Eastern Frontier Regulation, the section kama. This is arrested under regulation 7, not section 7. Regulation em lunam de single na tian. Government e administration ikolo law ko lagan bonaila system em regulate domilo emla bonainam em regulation em tu. Io ing tu gairu pe kendo. Delokke government e law ko bonaila system em solai dom idokom lommang attack pe regulation itinam kamang imilo de act idu. Igel act belo form som kidara ati takam e detail pe kamang iname dem rules mludu. Motor Vehicles Act 1988 and Motor Vehicles Rules 1989. Arunachal Pradesh Tax and Excise, mane Arunachal Pradesh Excise Act 1993, Arunachal Pradesh Excise Rules 1994. Arms Act 1959 and Arms Rules 1961. Rules de hodai melam no kadung. Igel regulation imil rules bonai mai. Migome kom bojeru kono kome ZPC, ZPC mukologe. Migom mile ka anna de ikologe ngo, there is no ZPC in Arunachal manlitonam. Ami gerade. Apuk sartop tu kiya hai. ZPC ko ngolu create namko. Arunachal Pradesh Panchayat Raj Act 1997 de ZPC kamang. It is CPGP, kera de loge, CPGP, Chairperson Gram Panchayat, CPAS, Chairperson Anchal Samiti, dem kom ACP. Hit, ACP de tu Assistant Commissioner of Police emi. ZPC de inquiry. Zonal Cooperative Person ege. ZPC mle. It is CPZP. Chairperson Zilla Parishad. Anson atíe. Idokom dem lujun mílokom tatki. OC PS delang station house officer de ingkuela, Ruksin kebe OC PS mang. De general agome, is station house officer. Igel Pasighat SP be rebel togla police thana bel doye melo, bí OC PS. Bíke dudung arade. Del ami ko FIR ko bimílokom bí register pe lagi. The senior most police officer present at the police station is the OC PS. Igel station house officer is any officer who is posted to look after that police station, who normally serves as OC PS. Bedem niyom bedem kenmi mang, luna bem kom talli mang, kejo ke ngok lunam kesa. Delok ke doi dem luye. Siang, Yarlung Sangpo, ya Yarlung Jangpo, Bogum Pegrung, ba Hetum Bogrung. Ira hem kopue, bona, maya lengkabe, oloyor be, oke kondan ade hebe denggu e, hebe denggu ade me lama ke dade siung la pas em ludung, hem kepang ade ime oloyor be, kepang la pas em ludung. De geli ta ke kangko kemelo te de siring dolung e, China lo glass dolung e kompan. De hok ke Siang e toglang kula te, kepang la dungko te Siang e he enggo la idung, te taro lengkung e. Bege toglang kula iyem tuti dungko holo engko de lokke, singga dungko dan de ke korong toglik dungku, dem bulu yang changchum ludung ngolu Adi lo nugong. Aro lengkung melang taro nugo deme, telok Mongolia lula le. Mongolia telok lenam lema doi dangun. Ngolu boje ko rifani pe lagi du. Even ngolu Adi aga lokom rifani pe lagi du. Ngolu ke logic kamane boje rungko kadung, kejo ke berang ke sana ke. Dem delo. Dem iname, dolung kedat, keba hime ngo, aka lega hime engko, anyong ko dodo ko dame lo muidu. Hime compilation ipe lagi, heko ke ko magerman, gam ke responsibility kadung, society ke responsibility kadung, ngolu migom kedar ke responsibility kadung. Akon akonem kalig la, akon akonem kalig la, imel edi lo ko bimai. Kejo taring kom lupa to ami amang. Igela English lo lumla, I just don't bother. Edit ko ami adu di. 10 jon ko ado ko maiye. Inyo lo gela, nolu geye kumelo, ngo aseye. ABK aseye, BBK aseye. Ngol tatkam aseye. Lingko ko ne tat toko me balo. Sektagem pilik toko me. Dare gida hoto ge ko namate kense kumai melo. Iye kamang. Inama nolu tanne, loba ke muine kom hibiang hupak ke, kebang ke hana te ke, jacket geto guna me itung, pillow hito, reinge itung. Ara lo duyem ke, bahir lo duy, leniam kudbun hipa lagi ya. Kebang ate hide pang neke. Takra me luko kado. Heko kom hari limang. Hari limang ila luke nam homa de, kebang elendun. De ila holo keting kebang. Ami atinge. Aba badung. Kelip kebang, ami atinge, eling kisana decision ko, concrete decision ko lai, la keling kebang. Agom etu emum lenma, English no cogne dem ludu. Konno kom Adi lo pet ningko me, Adi में चिड़िया को क्या बोलता है, ento nam takka me pettang em ludu. Ngolu dung pettang chota bhai hai, pettang ka baap hai tape. Ila hupak kom ludung, ekku gomelo tape goye, pettang goye lumai. Tape ke peing kolang pettang ko. Delo ngolu Adi dan noke example, Assam borang manyi, abeng kangir jamo ke nyok dolong ade lo bema, yudopak longe. Lilun lega dem ludung de, lilun de permelang taga doing kome. Apo tila mai lilun dem lukanu. Lumane na. Tape ke talangka. Ik holing kamamang ngo ayeku. Peki lenindung. Bogolim luyemelo de Adi loke tong ke game talangka. Hogunem luyemelo de ngoluke mang. Kire ketuam lumelo de ngoluke mang. Tape ke peingkola petangko iname pemeliki pesin, perik, pega, pengu, pekok, pejik, pegor, pebing, pebiat, konno kome, sar biat bue kom kadu de. Deila yang nol bot kiam fel duna. Pebiat lokke na biat bo kolang, biat leng kolang, biat muko. Pekeke yayune keinge, ame borone kehometonge. Monam peke hi ingkona hi, yaluna hi kiare. Bede alinge he kolar pijon na blodong. Peko guru guru demi na be keyo be. Donyi ke hi badang ke gari kom tukakan do idu name kirenge. Delo botte na hi kilume. Bí bot adang alongko iye milo lumdangko. Emu mago melen mang. Nisi tagin kídarem kume, Mithun ko आप लोग का भाषा में क्या बोलता है? Emname sobu nukolo ngo ludung galat hai. Bena Papum Pare DC pigeligu. Bede ngok angonge. Bede lung tapuk sab kaise galat hoga? तब तो मेल मिथुन को क्या बोलेगा? फीमेल मिथुन को क्या बोलेगा? आप लोग का तो, I am not condemning, लेकिन आप लोग का लॉजिक नहीं है। हमारा लॉजिक है, हमारा आदि का लॉजिक है, क्योंकि हम लोग ऐसो बोलता है, ऐसो ane, sone, ऐसो abo, sobo, ऐसो heifer हम लोग इंग्लिश लो, sopan, calf, ऐसो ao, so, bím rinko, sopit, bík atuk, sotuk, aki, soki, sole, solat, bík asitingko, soit, da ayo berekom soyo. No upake sopum luto. सब बोला है तो अभी मेल को क्या बोबो बोलेगा? फीमेल को बोने बोलेगा? Pe dolung kídar ati takam, nolu kalo hompa kadung, sompa, sompa. Arik ila ine. Sompa English lo kapa ludun. English agom he, tani gida hoka nokli lo ek number. Igela buluk takam bottena quality e bulu asik isadu. Ejuk kolo duye mel ejuk kisaiye, gilas kolo duye mel gilas kisaiye. Buri dona me kekadung. Bureng emlang kom dodung, buri or bureng, Adi lo. Borma lo kato, kato name grapes kisaiye dung, iname Burmese grapes. Olo kato, sompe ke, hite kídare doti bom dung, iname elephant apple. Rajasthan lo kato na mine kone, oinge ke kodung, inam amin regela bikom ada kg ko regela, ekum dala ada pula amin em kg kuma. Ingko lam tanam, ladies finger, ila bendi, ladies finger ike. England lo ke Brazil ento, kato name jaing ke hai ine ke. Tabat hi. Jaing ke ine ke, cane em to. What is this cane? It is sweet em lula. Ala iname. Sugar cane. Bodmas runa koko kato, Jack and Jill went up the hill. Akame doing em kendung. Bíke jacket heke kom Amitabh Bachchan ke Desh Premi lok jacket kisanyong ko. Tang tang kala. De holo ala kaname bela de de idung. England e belang kamang. Iname jackfruit. Ngok luna takam note gela nolu record na kídare dictionary lokom mata kela abidam pama igela correct du. Jojer, kaju angong gela ju, jomnya siram ke, tai meje kal lagong nam. Jojer, England e jojer kamang, India hol ato, ala Kerala be region ko kadung, Kerala runga idokom, Malabar region em. Malabar region delo jojer de ho mindung. Dokito, dokito name, bege napa de, yakakai. Ila jojer em English lo, Malabar black mouth. Adi lo lumelo mari ye ngoluke, kape ruksin lo kanggela, ruksin napa yakan. Lumelo, takung mi gome pura ajeng ipe lagi dung. Dem lu ye. Malabar black mouth em, buludu. Example ngo boje ko biye igela, ekta ko, ekta specific example ko ngo biye hime, boje dulu lang ko lap kanu. Tabung em English lo kape luduna. Mango को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Ami de ludung, sir ma question de wrong dung. Tabung em English lo kape ludung, Adi lo aidung aidung. Mango को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Mango de English agom ma. Mango de loge botanical name ekom, anybody botanic porina kadung lo, mangkom at least class 10 lo takam ekendung, Mangifera indica. India holo panam tagung. Mane first, England lo tu tagung kamang. Iname ho hato, aname Fort Saint George, upage Chennai ludungku, melokon Madras. Madras belo aname belo, Tamil Madrasi mime kídar de, kodung. Agu deme. Ingkue lam luname mangu. Mangu deme gilang gilang kula, luyal lang kula, original badem Kenyan kumang. Bade, the English agom e M for mango hupak ludung. Mangu de tu Tamil agom kue. Igela, bade len kai. English lok da airuna quality e. Ngok him example biganam de idung word ke formation emlang, law eme change na homoi lo no change mengepe lagi. Ami buji mai melo nok ebe galuk loi no katoka. Atuai loi katoka. Digine idung no jacket gepe lagi, sweater gepe lagi. Lobua adungku. Hing gale hingku ngoluyar dung. Anguna ko koton nokom ombi pe lagi dung. DC meeting lo konno kom luto igela. Nolu luya lupone nolu yam DC ibo ne. DC ater luko lo imang. Hi vote binam ke hane. Majority toma multu ima igela ngolu to gam kotoki kidare kome gale hola iru kosto padu. Lobu em kom kepe lagi. India hi guna me molamang. Ida kom helmet tu kapuye. Ukil kidarbe kom lobo guna me 22 July 43 degree ido kom yakan na gon badam kepe lagi. Ede England ne loge, reyuna mo laga loge, inam tuai. Arolo. Hi legal system buluk dress hi tapamoko amo loge ilen nam koe. Igelo hupaga edame ngoluk kon iye koe me game kom kosto de. Joka amonge to hupaga boje ko gorom ya ko. Ngoluk ko holo loing api ko lang longo petam ko degine kadung. December 15 tarik lokke, January 15 tarik lo degine kotom dung. Hupak pedong omam reingai kumai. Oye milo February hope anyong korei. Dokke November last and December first fortnight lo anyong korei du. Melam lo yameng kam nakida biang etal la. Ruksino lo sweater ko kumaye. 2035 lo Ruksino lo sweater ko kumaye. Leko leko half jacket and half sweater ko ladung. Full biadam re kumaye. Boje ko gorom dungku. Environment amonge change dung. Bulu change yang ngolu kapa kesa nehina yang kedare, human hili kedare, adjust dune. Deke kesa ngolu kanun beda kome. Ami ke lega, kanun de hidung lega mada. Kanun de angu lega ma, dem delo. Delokke customary laws. What is custom? Ngoluk yai mamo ne kubuku ke ibom duna mati be custom. Bem custom bedem collection, ngo tirpul sim dudu. Kusin kusin lupa lagi ma. First, collection. Second, compilation. Third, codification. Codification, government ibo pe lagi. Deme ngolu gam kedare, officer kedare, Adi Bane kebange, Bogum Bokang kebange, ngolu torpe lagi, im codify pe lagi. Delo kom problem ko kai kude. No patom dumae. Arunachal government or Parliament of India, Adi customary law patom em codify imae. Him state level lo kom ngol discussion itu. Ngo hodai ludung tinta bag ko bonai langka. One, common law applicable to all tribes. Two, specific law, the Adi customary law, Nyishi customary law, deke kapa lagi dung. Third de digdari dung. Adi kone doimu gelo, ami kone me gari ke tuktung. Imilo, Nyishi customary law loge, yen Adi customary law loge. Delokom bagan ni ko kadung. Nyishi konem doimu gel Adi kone tuktung, de akone. Adi rung konem doimu gel Adi kone tuktung. Ingkuem la apply yen, iname category si. Common customary law, Arunachal lega. Ngolu delok context lokkom bengke paidu. Ngolu gatom ikolok imaye. Igela, it is a very good beginning. Airuna beginning ko. English lo lumela ekdom, I would like to extend my heartfelt appreciation to BBK. Buluk hupak ke hi. Nolu hilo anyong apa ada ko mati kamang. Kono kai ngo kadung, it is a very good beginning. Airuna teko, abu jega lokke kom, abu district lokke kom, Bogum Bokang kebang. Week kolo kom nolu appointment e bitoka. Pit mana kom duro kom aiye. Someone has to start. Hupak Adi Bane kebang Taring Tabe is very much there. Adi Bane kebang backside loge sabi ettin akon ngomade. Adi Tosin Abanggo, ATB, soima nyokki ai, Adi Tosina Bane Kebang. Adi Tosina Bane Kebang, delokke Adi Bane Kebang. Bylaws, silos, bonaila, Taring Tabi and Tani Iring bulum bonaila. background no ngo bojerung ko yeto, leko leko ngo kagose kom lendungku, leko leko potue kom lendungku. That is the truth. Aru ede, ngo koit hito kom koit himang kom bede, aring ke record bede ngo kako dater kote kamang, ngo poto ater kote kamang idung bede ngo yamang. We were there, iname, bulu airuna role em play to, Bogum Bokang Kebang em 1947 delokke, Adi takam ke Bogum Bokang Kebang em nyoglangkul irong em, Adi Bane Kebang form dongkula kejo kelunam, frontal wings kidareme, akone Bogum Bokang Kebang, ACLS akone, the Culture and Literary legape, Adi Agom Kebang, de ngoluk agom legape, delokke student legape ADISU, delokke women wing mime legape, dedina organization e kadu. Ngim takame me kejoke taring ke lunam point akone ngokom ludoru melo muitung ek line ko touch ye. Apulokke melangka. Ngolu contribution botte nako biye emang. 1 toka ko bidokom, 10 toka ko bidokom e. Takam Mising Porine Kebang. Example. Takam ekdom ekta respect ko kadung. The respect the society lok lempa idung. Nok dolung gam dem dolung ami de respect hima milo engku ela lingka ala respect bien. Ruksin kede. Ruksin people should respect. Demi mun ami abu de kom respect ye. Kena abu tonggeng dodung. Ngolu bin de lokke. Hupak kom ngolu. Hupak ke to kusing kusi idung. Ek dui class ko abu ya dokom. Dui de to angu ek class ko abu ya dokom be. Iwa ngolu istuleme, sopol aku eme, gadge la, leri lo kili ke pelik la. Emidung, tere momilo. Heko jen, abu ya nelum la, so dui. Ilo mukke, ngona. Sala tibok pike aya tum kya karega. Nok abu ke poisa re mati bidu namula. Class 9 ko de 12 de mokolo aya. Ngolu ke de 9 de ekdom, 10 de chuk. Upar lemle, poisa re kamani ya di. Class peta me minabu ya du nem. Ngolu character pura change kai. Ingki toka panyam. Adi lo hupak ko ngo bingem lo yadu. Kan he was my senior, ngok senior. Igal hupak kami kita di mang. This is an example. Example pe ngo him ludu. Him change ko pe lagi dung. Kotoki, gam. Se ngolu gam kedare. Gam kedar ngolu ko morally aipe lagi dung. Rationality kape lagi dung. Law em kendo melo mupa idung. Kenmanam ko kadokom kebang em eten lima namire. Edi lokom gami mai. Keba tanmana de keba lula mai. Reading makes a fool man. Ingko ke Francis Bacon ke lunam ko kadung. Podina ami e complete dung. Reading makes a fool man. Conference ready man, heko di kebang ate du ne, bui prepare mape kom luladu. And writing an exact man, heko da du ne, bui exact du. Ngolu kebang eme, DC, LDC training lo, amaye, emnam niyom kamang. Buntom tung iye mul bui apa idung. Delok ke emom sana kon tatkilam be milo, LDC, UDC ke training belo, DC kidare, ADC kidare, ala do milo kom. DC, ADC kidare tatki manam word kom betaiye. Tatki manam lesson kom pai. Hilo nolo adung, airudo. Agom hilu milo tulu ini mai ida kom ngole ko kuda. Ngoluke social responsibility. Adi homaj lo dudung, Adi society lo dudung, Adi gida lo dudung. Ina me ngolu, ngoluk society loge, ngoluk homaj loge, ngoluk dolu loge, ipenam responsibility eme ngolu kom suljar pe lagi. Belo publish tinam kamang. Ngole kono luman nang kom dudung. अरे वो तालोंग रोपो का मूर्ति बनाने में मैं और तामेंग जामो भी तो पैसा दिया था, मैं 10,000 दिया था, तामेंग जामो 8,000 दिया। Telo gila angkuna me tu 200 kom alik tu igela, Tameng Jamo manya kamu ne kamu. Agom kona? Adi Bane Kebang होता है तो हम लोग को ही okom to gairu kendu. Adi Mising delo idak Siang lo cultural troupe ngoma de 22,000 ko bila melik dune. Ido kam Adi Bane Kebang eba, Bogum Bokang Kebang eba, even ngok Siang lo kami kidare kom kenma. Akone ulta luye. DC, sorkari farm bidupe. Ade sorkari farm bidu mela bu DC kapel bima. Sorkari Adi Mising Solung Tezpur bele inam legape tu farm bima ida. Ngolu boje ko criticize dung. Ami em luga dung. Mina dem tag dem kom kato la, dem tag kadu. Tag ani kom adi mang. Ek bar ko korha dola, inam lokke adi dung. Telok ke ine kom, de ding kuma. Tag pangona kedare kadu pe. Medium na tag adi adu. Igela de taum donan dangu ene experience. Guye kedarem kato kan. Guye. Guye panem lula. Panem Adi lokai ludun. Enmang, iname, pok tingem le. Rami lalu. Rami lalu dola, pok te dola, dekala melokon ito, pan kamang pan hikom belok haneke. Guwahati bede kome, engku itu. Guye longma de lengkin. Iname, once again, leko kuda, nolu takame abinam legape, airu muido, nolum Donyi Polo Isor takame, ken molangka, mijing kedarem kom turiu molangka, ABK, BBK lok member kedar, takam delok hilok gedung hena, anyo dongkom, haku hang bina kedar kom, nolu takame amiram mo gaji langka, Adi agom kebang, Adi agom ke, kebang ayang. Edu yado pe ikolo, directly or indirectly, donation bimangkom, nok keba lumangkom, nok keba tannam dekome, baring anyi ko binam ke, baring ango ko binam ke saido. Dem apulo hodai gelangka, leko melam lamkulo, ABK, ADISU, BBK, mangkom, any frontal wing of Adi Bane Kebang, mangkom ngolu Adi homaj loge, aina ate organization ila iye melo, takame alangka, suggestion bilangka, takame tu kebang em lumaye, ida komana takame, noluk aname me, ngo kejo kome repeat dungkuda, noluk aname anyo dulai, ngo kanggela irupe medo, Ruksin gumen hoin, ema kumlik dung, nolu takame yeji molangka, Ruksin area lok ami takame, delokke Adi, ilok ina kidarem leko kuda. Ngom, dadi ko mote dongkom resource person, ma bim takung igom kom boleh telok mote dongkom tomki emla, na buluk tomname ma irupe medo. Igela, luin nana, gam kedar, bulu hiro ko ngo bola nge puidung, Pasighat Circuit House telo puitona, bulu mokong ada gonta ko toyanto. Anyo ko discipline pa idu, punctual pa lagi du, leko nem badanga block la, 15-20 minute ada gonta ko late lado. Dem delo. Leko kuda, Donyi Polo lo, Isor lo kumlik dung. Thank you, thank you so much. Airu do, resource person, Takuk sir, korupe ngolu baragupe lega takamem luin gupa. Delo ngom ngolu, hupage public ludige. Delokke public luin longame ngolu 11 members committee am nolu select boye area hokkam. Dem ngolu holo amena batga biye, delokke de bulu ageran iye, amendment ipena batekinang ladum siye. Hupage host village hokke ngolukke ABK Vice President Omur Tatin, kejobek lubiye ijokom madam, apung madam melumanam legape. Delokke no host pe idola nom ABK Vice President nongtomna, Ruksin hok denizen pe idola no anyong konokom start getoka public speech.